Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 18 tarík Julai 2024, bicíbaror hóbor, ARC News. Hóboror surhí. Arkanor Mondu cóorot Mog bagir hámla, Rohingyar gáil. NUG-r PDF ottún Naypyidot goijjé hámla, militeri kaunsilor lustan. Arkanor Mondu cóorot Mog bagir torfóttun lutfat gorér Rohingyar cisbis kimoti jinis. Bormar nekrasong ókkol Bangladecór ekule faraibálla kucíc gorédde enanot Bangladeci maincór perecani. Hóboror tofsil. Arkanor Mondu cóoror Noyafara mazé 16 tarík Julai 2024, 1 bazi 20 minit óiyede thaimor mazé Rohingya ekzonore Mog bagir torfóttun hámla goijjé dé íbar mazé Rohingya íba becá-becí zohómot sáte gáil óiyede, íba óiyede Muhammod Saber, 21 bosór umor, yógguwa endilla Hóritura fara hoóde enanot táke dé endilla Rohingyar fua dé enanot Mog bagir torfóttun hámla goijjé dé thaimor mazé Rohingyar fua íba Noyafara Rohingyar farattún oinno farattún zadde thaimor mazé Mog bagiye hámla gorí aiccé dé enanot din bodin Mog bagiye Arkanor Mondu cóoror mazé zobordos ocánti ókkol diyaiyé dé íbar mazé Rohingya ókkol becá-becí gáilor lasat foóñsar gái dé asé. Endilla Arkanor Mondu cóoror 5 lombor mahaldar mazé yó Julair 15 tarík 2024-or hálotor mazé Rohingya aró zonore guli maronor zoriya Rohingya íbar cínat, hañçut, gat becá-becí zohóm óiyore aiccé dé íba óiyede Muhammod Aros dé enano zana giyé. Endilla Mondu cóoror Noyafara 5 lombor mahaldat táke dé Rohingya ókkol din bodin ocántit foóñsar goi dé ér bútore saá duanot zaiyóre saá nasta háiyore wafes nizor górot wafes aiyér dé thaimor mazé yó Mog bagir torfóttun hámla ókkol gorí aiyér dé íbar mazé becá-becí Rohingya ókkol ocántir sáte Mondu cóoror mazé táiyore aiyér dé enano zana giyé. Yián óiyede Mondu riport. Bormar decór Naypyidor mazé militeri kaunsile ham gorí aiyér dé thaimor mazé NUG-r PDF or torfóttun hámla goijjé dé íbar mazé Naypyidor eyarportor mazé foronor zoriya tinnán pilin lustan óiyede dé 16 zonor uore militeri kaunsilor fous mara giyé dé enanore NUG-r PDF or torfóttun elan gorí aiccé dé enanot Julair 16 tarík binna 9 baze dé thaimor mazé pilin eyarportor mazé hámla gorí aiccé dé íbar mazé becá-becí militeri kaunsilor torfóttun lustan óiyore aiccé dé enanot jet pilin ókkol ó becá-becí lustan óigiyé dé enanot boro boro bum háttu maijjé dé íbar mazé NUG kamiyabit aiccé dé enanore yó NUG-r PDF or torfóttun dó MKCDF dó MRF dó BWM or torfóttun elan goríyore aiccé dé enanot militeri kaunsilore din bodin hámla gorí aiyér dé íbar mazé becá-becí militeri ókkol fura zargói dé enanot militeri kaunsile ham goré dé jet pilinor uore yó hámla goríyore aiyér dé enanore NUG-r PDF or torfóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. Endilla Borma agagura mazé 16 tarík Julai 2024-or hálotor mazé militeri kaunsil loiyore NUG-r PDF loi hámla goijjé dé íbar mazé yó Arkanor mazé 66 zon militeri mari félaiyé dé, Kichan Prinor mazé yó becá-becí, Chin Prinot ó becá-becí, Chin Prinor Lau cóor hoóde enanor mazé 32 zon, Mandalay Diamond Triangle cóor hoóde enanor mazé 24 zon, Sagaing Dang Dibyang cóor hoóde enanot dui zon, beggúne 140 zon mari félaiyé dé, endilla dóri félaiyé dé enanore yó NUG-r PDF or torfóttun elan goríyore aiccé dé yó asé. Bormar decór mazé zetodin foijjonto demokresi aái no aiyé, etodin foijjonto NUG-r torfóttun hámla gorí zaibo dé enanot decór mazé NUG hókumot zetodin no aiyé, etodin ó NUG ye hámla gorí zaibo dé enanore NUG-r toitta president Duwa Lashi La torfóttun elan goríyore aiccé. Yián óiyede NUG PDF government report. Arkanor Mondu cóoror mazé Rohingyar goru, sóol, moic ókkolóre din bodin Mog bagir torfóttun loiyóre zargói de enanóre Arkanor bítottun zana giyé de enanóddu Mondu cóoror Gunafara hoóde enanót asé de Rohingyar farar mazé accíl de goru, moic, sóol, kurá kimoti cis bis ókkolóre yó Mog bagir torfóttun aiyóre ligiyói de enanóre Mondu cóorottun hoiyóre aiccé de enanóddu Guna Rohingyar fara hoóde enanóttu Mog bagir torfóttun góliyóre lutfat goríyóre becá-becí jinis ókkolóre ligiyói de enanóre Mondu cóorottun perecanir sáte ARC mazé riport di aiccé. Endilla Arkanor Mondu cóoror mazé ehónor thaimor mazé Mog bagi ókkol becá-becí taakot loiyóre Rohingyar cis bis ókkolóre din bodin lutfat gorí lizar goi de no dedde óile endilla Rohingyattún hádama goríyóre borazori lizar goi de enanóre yó riport faa giyé. Endilla Mog bagir torfóttun Arkanor Mondu cóororé kobza goríbolla buli din bodin militari kaunsiloré hámla gorí aiyér de ibár mazé Mog bagi ókkol becá-becí hóri zargói de enanóre yó Arkanor bítottun riport faa mozin zana giyé de enanóddu Rohingyar hátiyar dóijje de dhai ókkol Arkanor zobinor uore becá-becí dahá zadde enanóre yó ARC mazé Mondu cóorottun Rohingyar hórkoti uggúaye di aiccé. Yián óiye de Mondu Daily News riport. Bormar decór Arkanor zobinor uore din bodin hámla ókkol ói aiyér de ibár mazé Bormar neka song ókkol Bangladecór ekule becbák farar goi de ítalla buliyóre Bangladecí manúic ókkol perecani zahér goríyóre aiyér de enanóddu ehónor thaimor mazé Bangladecór ekule 850 zonor uore Bormar neka song ókkol fare accíl de éntun 752 zonoré wafes decór mazé férot dileyó aró 100 foijjonto neka song ókkolóre decót wafes férot dibar asé de enanóre Bangladecór hókumotor torfóttuno elan goríyóre aiccé de enanór fúañti ena Bangladecór zobinor uore Bormar e caiçottún din bodin no loi but loiyóre Teknaf báiyoré Bangladecór ekule faraibólla kucíc gorédde ítararé Bangladece gosíbolla buli toiyari nái de thaimor mazé ehónor thaimor mazé becá-becí Bormar neka song ókkol farar goi de enanóddu Arkanor zobinor uore asé de Rohingya musolmanor bítottuno becbák Rohingya ókkol Bangladecór ekule faraibólla buli kucíc gorí aiyér de ítararé yó Bangladecór hókumotor torfóttun gosíbar nái hoiyóre elan goríyóre aiyér de yó asé. Endilla Bangladecí manúic ókkolóttun ehón perecani zahér gorí aiyér de mozin becá-becí Bormar e caiçottún manúic ókkol Bangladecór ekule faradde óile decólla honó ocánti óit fare no hoiyóre Bangladecí manúic ókkole perecani zahér goríyóre hoiyóre aiyér de enanóddu becbák Mog ókkol becá-becí Bangladecór ekule fare aái zargói de enanóre yó riport faa giyé. Yián óiye de Renzra riport. ARC Newsore soóya, fúnoya, like, share, comment, subscribe goríyo ókkolóre dehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.